No be small thing o. I wan go buy fuel for filling station. As I reach that place, make I put fuel for my motor. The light take. Now I come go ask the manager wetin happen. Him tell me say fuel finish for the generator. Jesus! For fuel post office, na im fuel dey finish for the generator. For the gen, na im fuel finish. This country tire me.